Hasteni tamo hamkrai wngkha, hapang phaikha hapang thangkha, phiyaba tabuk sak jora twi Tiprasa kami amchaio bwswk hamkrai wngkha, abo joto borokno sio. Abo haino kasai phaikha chini mangpili bisingtwi dadak sida Tiprasa amchaini kaisa uanama singcha kwbang chajaknai kothoma. Hejamara RD block bai khopjak Twimairang kamini bukhukjwk Suchitra Debbarma tei bwsai Okhil Debbarma bwsa khoroknwi twi nok kwkam mwkang tei kichik michik kichik kwpla obo hai nogo birman manwi tonglaijao. Sawi khwnarwkha borokni birmani kokno. Hapangni phasingtwi tongmungno nok khungsa mankhe belaino hamkugo. Borokni o kwpal birmani kothoma nai naidi Swrangchatini mangpili bisingtwi. Nok phano mankhe chakma ta norok. Nok simi iko tabuk. Obo sakao sola jang khe. Emne hapangni bwkhaktwi kunu tabuk jora twi sujug subida maya kho. Maya kho. Emne ration card khe tongo tabuk job card rok to tong? Job card tongo. Job card tongo. Hwnkhe tabuk jora twi kunu hapangni bwkhaktwi kunu nok rok maya kho. Maya kho. Botomane hapangno tamo kwchana muchung, BJP hapangno tamo kwchana muchung nokni bagwi? Nokni bagwi bai iko nok rok wngkha ya nok manani no muchung ta. Nok khungsa swk mankhe chata. Emne nokni logi songkai tam samung rok khai tong? Ahaino kam rok khai chato. Kam rok khai chajajao. Hwnkhe omta hai khe nok kichik michiko tonglaiwi, omta hai khe ma tonglai ta. Chwrai khe khorok bwswk rok tong? Maknwi. Maknwi. Pori tongmai bro? Pori tongmai ko masa. Masa. Hwnkhe nok mana bagwi hapangno tabuk tamo kwchanai nwng? Tamo kwchanai ang ba nok khungsa mankha belai no sajak ta. Khorok bokdrop. Nini mung? Sujitra. Nini bwsaini mung? Akhil. Akhil Debbarma. O kamini mung khe? Tiyari Mairang. Tiyari Mairang. Bo ponchayat ni bisingo? Ponchayat bai ko Dumakari. Dumakari. Block khe bro? Block bai Hejamara ta. Hejamara.